At least kalinya deket sama cowok nggak langsung mapan. At least gue demen dimsum. At least mantan gue nggak cemburu kalau gue main terus-terusan sama teman gue. At least mantan gue nggak akan marah kalau gue lagi hafalan agama. At least gue nggak beda agama. At least gue nggak ngerayain cowok tapi cowoknya itu malah sibuk sama temen-temennya. At least gue kalau misalkan lagi nyanyi itu nyambung sama nada. At least gue nggak bilang mau diet tapi gue selalu makan gorengan. At least gue nggak panikan. At least gue nggak suka sama. At least gue nggak selemot itu. At least mantan gue nggak jamin. At least gue kalau misalkan mau jalan, nah, terus gue nggak bingung sih sama cowok. At least gue nggak on kalau soal cowok. At least gue kalau belok nggak nurunin kaki. At least gue nggak pernah nabrak mobil bak.